Osjećam nešto u meni raste, pomalo bolno, pomalo belo, kao da nekakve zbunjene laste lete kroz moju glavu i telo, vrte se, prestižu, nešto traže, od njih se na usni dah užari. Ja ne znam šta ću, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Osjećam nešto u meni prska kao kad pupoljak zenice širi. Zašumi nekakva zlatna trska i neće pod čelom da se smiri, tu oblogu uopšte ne pomaže, duša se kikoće i krvari, nešto me muči, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Onda me zakiti prezrelo leto. Dva grozda kao dve tople značke. Sve mi u rebrima razapeto, sve okrenuto na glavačke, a sve ipak luđe i draže, srce bi prostranstva da ozari, plačem od sreće, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Prirodo, čuj me, laganja nema, ti buja, ja ću od tebe više, i neka široko u nama dvema ogroman ružičast vetar diše, i ludovi prirodo, zri naopako, samo mi nemir ne pokvari. Volim te što si zaista tako ko i ja, balava za divne stvari.